sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og það 5. október fyrir þá sem að hlusta á þetta viðtal eftir á og nú erum við komin úr Törusparkinu yfir í fimmleikana og ja framundan Norðurlandamót og gott betur en það Tanja Birgisdóttir yfirþjálfari hjá Selfoss komdu blessu og sæl Sæl Hvernig hefur það? Ég bara góð Herri, nú svona fimmleika tímabilið svona nokkuð en hafið hjá ykkur? Já Hvernig svona hausti búið að fara stað hjá okkur hérna á Selfossi? Bara ótrúlega vel. Mm-hmm. Og Þetta alltaf svo vel út. Já, og nóg að iðkendum að venju? Já, já, það bara bætist í hópinn eins og við viljum hafa. Mm-hmm. Og hvað hérna, nú náttúrulega framöndan svolítið stórmótið það ekki hjá meistraflokkunum? Jú, það þess Norðurlandamót eftir 6 vikur. Og hvernig hérna svona gengur undirbúningur fyrir það mót? Hann gengur bara ótrúlega vel. Hann bara fer fram eins og hann á að gera. Mm-hmm. Við erum alltaf að bæta við erfileika og fínpúsastökkinn og við erum bara rétt stað og rétt tíma. Já. Hvernig já, ég sá að hérna þið á fimmleika til Selfoss, þið voru að framlengja við alveg fullt að efnilegu fimmleika fólki núna? Já, það passar. Ekki bara efnilegu, heldur líka bara góðu? Já. Það hluti fyrir hérna Norðurlandamóti? Já, þetta Norðurlandamót, Evrópumót sem stærstu mótin mm-hmm. og við sérst unnum okkur hátukur rétt á Norðurlandamóti sem bara félagslið Selfoss mm-hmm. og þessir krakkar sérst sem voru undir þetta samning eru krakkarnir sem verða í því liði. Já, og þetta það ekki blandaður hópur? Jú. Það sagt, vixlið eða hvað? Já. Og hvenær þið hefði keppni hvað eftir 6 vikur? Já, 14. november, það ekki nokkurn veginn 6 vikur. Já. Nákvæmlega. En hvernig, hversu stóri þessi hópur? Þau eru 17. Uh-huh. Og loka hópur verður sett 14 manna hópur. Uh-huh. Og svo eru 10 inn á gólfinu, þannig að 4 varmenn. En hvernig svona þegar þú ert með svona hóp þið náttúrulega þetta er þetta sami hópur og keftið þarna á Evrópumótinu í fyrra? Já, þessu ári, minni ég? Sko, Evrópumóti það var landslið en þetta félagslið en þau held ég meira að minna öll svona langflest voru í landsliðin já, á Evrópumóti mm-hmm. Þannig að þú þekki vel til þennan hóps? Já, og svo voru náttúrulega með landslið hérna unglinga Þar lendum við þriðarsæti og þetta líka stór partur á hópnum krakkar sem voru þar en svo einnig líka fleiri sem voru ekki þar. Mm-hmm. En hvernig svona í hópfimleikunum sjálfur, þá það ekki, það, svona, hvernig þetta sett upp til þess að ná árangri, þurfa allir að ná að gera eins í hreyfingum eða hvernig það, hvernig þetta sett upp? Til að ná hvað þeir eru, árangri í... Já, í þessum hópfimleikunum? Já. Er þetta þá spurningum það að allir séu samstíga eins og ef við byrjum til dæmis á dansinum þurfa þá allir að gera allt nákvæmlega eins á nákvæmlega sömu sekundir í? Já, hann felst svona mestumegnis í því að þau séu dansin á sama tíma sem þessum sömu talningu og svo eru svona erfiðari æfingar inn í dansinu sem gilda mjög mikið uh-huh. og þau fyrir öllan á því það ef að eitt feilar þá bara missir maður gildið á þeirri æfingu Dansinn ótrúlega stór partur af þessu. Já. Þannig að þetta reynir svolítið það ekki þá andlegu liðina að allir séu einbeittir? Jú, það gerir það sjálfsög. Uh-huh. Eins og það þau stjórnir afreksíþróttum. Já. Uh-huh. Það stór partur af þessu. Uh-huh. En hvernig svona stendur á því að við Íslendingar eru svona rosalega öflug í fimmleikum? Ég held bara að hefð fyrir þessu í landinu og vel haldið utanum dag og mikill metnaður fyrir íþróttinni og það hefur bara ótrúlega mikið að segja uh-huh. En hérna það sem að í hópfimleikum þá það ekki keft í þremugrinum eða það fjórar? Það sem dans og svo dýna og trampolín uh-huh. og það sem þrjárum fyrir á dýnu og þrjárum fyrir á trampolínu uh-huh. En hvernig svona með undirbúningi fyrir þetta eru þið þá að æfa daglega sami hópurinn alltaf? Það var 5 sinnum með viku spann mm. og 3 viku dans og 3 hvað segir það að telja mánda því þetta 4 sinnum viku stökk mm.
En hvernig svona, núna eru þið hérna á Selfossi, þá eru þið að keppa sem, sem félagslíð og þá, já, það hérna virkilega þá mikið þrýstingur það ekki hérna heima fyrir? Jú, það ekki, það ekki. Eru þetta allt krakkar sem eru uppaldir hérna á Selfossi? Þau eru það öll nema einn sem að við vorum svo lukkulega að fá út til þessu okkur. Sem er sem grænlendingur, það gaman sem því. Já. Og hann bara einn af fremstu fimmleikamaðurinn í Evrópu í dag. Þannig að það var styrkur fyrir lið að fá hann inn. En hvernig svona, allan svona fyrir móti sjálft, þetta þetta Norðurlandamót, hvar verður það haldið? Það núna það ekki haldið á Íslandi? Jú, það haldið þetta í Votifónhöllinni. Og meðarsalan, ég ætla að segja það því, meðarsalan, hún fyrst að þetta ganga föstu daginn inn á tix.is og það eru bara 500 meðar í boði, þannig að ég heldur fari ansi það og við viljum að sjálfsögum sjá allt okkar heima fólki stúkunni í mínur að lítnum og ösku og sjungun. Hvetja okkur áfram. Og allir þá væntalega þurfa að mæta í vínröðu? Já, sjálfsögum. En hvaða fleiri eru að keppa þarna fyrir utan mixliði hérna frá Selfossi, frá Íslandi? Stjarnan líka með mixlið og stjarnan með kvennalið og gerflaði með kvennalið og gerflaði með kallalið. Þannig að, já, þetta eru, en hvernig eru svona möguleikarnir okkar Íslendinga svona á móti hinu þjóðunum? Það alltaf ótrúlega erfitt að segja hvað keppinu stundum við fá að bjóða. En ég heldur að stendum bara nokkuð vel, sko. Þetta rauninni bara lendingakeppni. Það alltaf bara hlaup einu sinni í gegn, gera stökkið sitt og veist, það engin annar sén. Þetta ekki til þessu í boltan og hýttir ekki markið að fara annar sén. Þetta bara one chance og þetta fyrir vilt eftir því svona bara hver skila best frá sér þann daginn. Ég heldur síðan bara, ég heldur síðan mála. Þú sjálf, þú hefur eða ekki keft í svona undir svona aðastaðum allan á Íslandi? Ég hef keft á Íslandi en ég án ekki neitt glæslega feril sem Íslandi, sko. Nei. En jú, ég fór held ég einu svona Norðurlandamót, svo. Það var hald á Íslandi eitthvað tíma þegar ég var krakki. En hvernig kemur til að þú fórst, sem þetta, þjálfa fimmleika? Ég sem var í fimmleikum frá 6 ára aldri sjálf og svona í seinni tíð þegar ég var að æfa það var ég meira farin að skipta með hvað hínu voru að gera heldur en hugsa sjálf á mig áhugin lág eða meiri því að skipta með á hínum heldur en að geta eitthvað meira sjálf og þannig fór eiginlega bara upp úr því að sjálfa hjá deildinni og hef ekki stoppað síðan. Og það hefur væntanlega náttúrulega margt breyst á þessum tíma svona aðstæður og iðkenda fjöldi? Já, þetta búið að ansi hröð þróun. Það mikið búið að gerast og mikið búið að breytast og... Þegar... Með að eitthvað iðkendanum fjölgar alveg endalaust og allt rætt þá náttúrulega húsnæður sem við erum í það að springa utan á okkur. Nei, við hamlar okkur þá það ekki það. Þið voru þið ekki alltaf í vallaskóla áður en að hérna Baula kom? Jú, þú vorum þar. Og ekki mikill svona munur á aðstöðum til þess að æfa þá líka? Jú, að sjálfsögðu munur á semst vallaskóla og Baula, en á sama skapi bara búið að fjölga svo svakalega og Baula svo lítið hús, en að það bara vallar við komum fyrir öllu fólki og það voru leiðilegt að fara að neyta fólki þegar aðsóknir eru svona mikil því að húsi býður ekki upp á það. En við erum með fínar aðstæður en við gætum haft það miklu, miklu betri og svo við samanbyrðum við hinn stóru félögin þá var hún svo okkar ekki frábært, sko. En ef þú horfir núna hérna eins og, já, mixlið hérna á Selfossi, það eitthvað sem menn kannski átti ekki vona að geta telt fram þegar þú varst í fimmleikum eða svona fyrir 10 árum síðan? Nei. Kannski ekki. Það var ekki það margir strákar eða í fimmleikum þá? Nei, þeir voru það ekki. Þetta er svona breytast á síðustu árum og það náttúrulega bara ótrúlega gaman að sjá það að gerast. Og þetta pínu fyndi, en svo til dæmis bara Danmörku, þá þetta eiginlega bara strákaíþrótt. Þar eru strákarnir bara einhvern veginn í forgangi og langt eftir og stelpurnar fylgja eftir. En við erum að fulla að reyna að byggja upp strákan okkar og
það bara frábært að sjá að það sé að hafa erfiðara að halda strákum í fimleikum heldur en stelpum? Nei, það svo sem ekki erfiðara en hefðin fyrir því að strákar væri í fimleikum á Íslandi var bara ekki svo mikil mm-hmm. en það bara breytast út frá því ef þetta svona aukast þannig að það bara tíma á kynslóðnar upp sko mm-hmm. En nú steytist ónt í Norrlandamótið og ja, fólk þyrfti nú að fara að drífa sig að tryggja sig miða því að það aðeins 1500 miðar núna í boði. Já. Og hvað sagður að menn geti nálgast það? Tix.is á föstudaginn. Mm-hmm. Hvað sagður, Tix.is? Já, Tix.is. Já, Tix.is. T-I-X. Mm-hmm. Bara endilega sjá sig flesta, til dæmis við fórum á Norrlandamótið síðar. Þá hérna var stúkan full af afsýringum við löpum inn í salinn og stúkan var nánast vínrið. Mm-hmm. Og gæsa húðin, þú veist, liðið það bara tárin lágu bara. Fólk trúði ekki að þessir væru komnir til að styðja okkur. Og það var eiginlega bara eins og Selfoss var eini leið í húsinu. Mm-hmm. Og það skilaði okkur, það stór hluta því að við náðum bronsinu. Mm-hmm. Þannig að ég bara vona að flestir láti sjá sig. Okay. Þannig að Birgisdóttir þakka kælega fyrir að gefa okkur tíma og hvetjum alla til þess að já, fylgjast vel með á tix.is strax á föstudaginn og tryggja sig strax miða áður en að verður og seinan. Já, bara ekki hika. Bestu þakkir og við munum sjálfsögðu heyri þér aftur þegar nær dregur móti. Já, endilega og takk sem leist. Takk fyrir. Ok, takk. Bye. Já, sportþátturinn heldur áfram göngu sinni. Næsti viðmælandi Heimir Hallgrímsson, landsliðsþjálfari í knattspyrnu. Framundan eru tveir landsleikir í fótbolta. Og já, ég minn enn og aftur að þetta á tix.is þar að þetta ná sér í miða fyrir Norrlandamótið í hópfimleikum. Suðurland FM 963